Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Elbette, Milliy hazine rubrikamız er daim meraqlı bir malümatnı bizge tarif ete. Şimdilik ise studiyamızda subet. Ürmetli dostlar, yaqınları, bugün seni kene hatırladım. Mına böyle bir acayip zemaneviy qırımtatar edebiyatınıñ vekili. Endi añlağandırsıñız, kim bu kitapnıñ müellifi, mında endi yazılğan, amma elbette, siz daa yahşı körmeysiñiz. Yahşı, bu kitapçıqnı şimdi taqdim etecekmiz. Bu acayip bir şiirler cıyıntığı. Keliñiz, endi müellifinen de tanış olayıq. Demek, sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Qırımtatar yazıcıları birligi ve Avrasiya icadiy gildiyasınıñ azası, Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri Seyran bey Suleyman bizim suhbetimizge Buyurıñız. Selâm aleyküm, Seyran ağa. Aleyküm Hoş selâm, keldiñiz. Fatime, aleyküm selâm, Ali ve degerli bizim teleseyircilerimiz. Hayırlı sabalar er keske. Sizge de Cümlemizge. hayırlı sabalar. Nasılsıñız, er şey yahşımı? Allağa şükür, yavaş-yavaş er şey yahşı, şükür. Biz añlaymız, daa da yahşı, çünki tolusınen biz endi can-yürekten hayırlamağa isteymiz. Sağ Yani olun. bu şiirler cıyıntığı çıqqanınen. Tarif etseñiz, Yani, bugün seni kene hatırladım, onıñ serlevası ne içün tamam Evet, ne içün bu böyle böyle bir serleva? serleva? Ve aslında bilesiñiz, mence, bizim halqımızda aslında çıqqan er bir kitap, bu bizler içün ğururdır, çünki er bir kitapnıñ güzel bir manası, güzel bir maqsadı bar. Ne içün sizde hususan böyle ğaye peyda oldı şu şiirlerni basmaq? Men şimdi başta şunı söylemek ister edim ki, Bundan 20 yıl evelsi İsmail Gasprinskiy adına kütüphaneniñ terkibinde İlham edebiy birleşmesi çalışıp başlağan edi ve men onıñ birinci azalarından biri olam. Şimdi fırsattan faydalanıp, bizim milliy kütüphanemizni 30 yılığınen hayırlamaq ister edim, yaqında 30 yılını qayd etti. Bizim İlham birleşmemiz 20 yaşını toldurdı. Ve ben şu İlham birleşmesinde ilk şiirlerimni yazıp başlağan edim ve o vaqıt bizge şair Yunus Kandım reberlik yapqan edi, degendayin. Ve o, bilesiñizmi, men şiirlerimni yazğan soñ, o, Yunus ağa rametli Kiyevde tercimanlarğa berdi ve olar ukrain tiline tercime etkenler şiirlerimni ve Kiyevde biñ nushada birinci kitabım çıqqan edi Kiyevde, eki tilde, qırımtatarca ve ukraince. Ondan soñra bir daa eki kitabım çıqtı ve yaqında mına niayet yañı bir kitabım çıqtı. Bu yerde şiirlerim, ananeviy şekilde yazılğan şiirlerim bar, sonetler bar, verlibrler bar, verlibr serbest şiirler, qafiyesiz şiirler bar ve dörtlüklerim bar bu şiirde. Şiirniñ, nasıl deyim, bir çoq qısmı sevgi mevzusına, aşq mevzusına bağışlanğan, onıñ içün serlevası da şunen bağlıdır. Yani bu bir şiirniñ qısmı, bu Ebet, ebet, satırlar. bir şiirniñ serlevası, kitapnıñ adı oldı. Ebet. Ve ana aqqında, sevgi aqqında şiirler, qadınlar aqqında şiirler çoqtur bu yerde. Ve tabiiy ki, Vatan mevzusında da çoq şiirler bar. Degendayın, mına böyle bir cıyıntıq oldı. Saratov şeerinde çıqarıldı, o, 300 nushada. Oho! Endi onı nerde tapıp oqumaq mümkün, Sırana? Şimdi, ebet, men başta, çıqqanınen başta bir bizim kütüphanemizge bağışladım, fonduna. Olar quvandılar, çünki çoq bağışlağan kitaplar rusça ketireler. Olar içün milliy kitaphane olğanı içün qırımtatarca kitaplar olmasını isteyler. Onıñ içün pek başta bir kütüphanede almaq mümkün. Men belesem tercime kütüphane, kitap tükânına berecem. Ve daa bir müim şeyni aytmaq ister edim ki, istegenler, almaq istegenler maña içtimaiy ağlarda öz elektron adresini yazsalar, men öz kitabımnı elektron şeklinde olarğa yollay bilem. Çünki kâğıtta endi aman-aman bitti, çoq yerlerge darqatıldı, satıldı degendayın. Öyle. Bu super bir imkân, kerçekten de. Ebet, zemaneviy. Ebet. İye, zemaneviy ayatımızda tamam böyle kerektir, men bilesem. Yahşı, men sizge bugün yazarmız. Seren ağa, amma köremiz, anda bir saifeçik qayd etilgen, ğaliba, bu kitapta. Şu kitaptan bir de bir qısqaçıq, dört satırlıq bizge oqusañız, pek memnün olacamız. Eñ qısqa, eñ qısqa. Mında kelgeniñizde onı endi qayd etiñiz, ya da siz belki de kene de oquydıñız? Yoq, şimdi mına beş daqqa evelsi men baqtım, ne eñ qısqa şiirlerimden birisini taptım, Yoq, men çünki. qısqa ayttım, amma uzun da oquy bilesiñiz. Nasıl isteseñiz, biz sizge yoq demeycemiz. Çoq vaqtını almayım, qısqa bir şiir. Yoq, isteseñiz, kitapnıñ başından soñuna qadar oquñız. Başqa sefer ayrı bir program yaparmız. Mıtlaqa. Ümüt adlı bir şiir. Ümüt, güzel serlevası. Yanıq göñlüm yama tutmaz bir alğa kelse, Qayğı ve dert tınış bermey, bağrımnı delse, Tutar meni bu ayatta silinmez ümüt. Soñki nefes çıqmağance yenilmez ümüt. Mına böyle bir qısqa bir şiir. Pek güzel. Yani çeşit türlü mevzularda şiirlerim kirsetildi. Aslında ümüt bu teren manada şimdi mında qullanıla bile. Yani siz aytqanıñız em de sevgi aqqında, em de qadınlar aqqında. Amma ümüt bu, umumen alsañ. Ümüt dünyası, biz hepimiz ümütnen yaşaymız. Ümüt olmasa, çoqtan berli başqa bir batır edik degenday. Elbette. Ebet. İcadiy planlarıñız aqqında da soramaq isteymiz, çünki, elbette ki, Yañı dünya gazetası aqqında da laf yürsetecemiz, amma siz icadiy insan olaraq, İlham mına, İlham mına bu birleşmesiniñ azası olaraq nasıl icadiy Şimdi çoq-çoq vaqtımnı, bilesiñizmi, tercimeler ala. Tercimeler. Yani bir sıra neşriyatlarnen iş tutam, işbirligim bar. Yani olarnıñ sımarışlarınen men tercimeler yapam. Atta Qazanda da bar, biz bilemiz, sımarış Qazandan. Qazandan olsun, yaqında özbek şairesi Hasiyat Rustamovanıñ bir kitabını tercime ettim, özbek tilinden qırımtatar tiline tercime ettim. Bahıtcan Kanapyanov belli bir Qazahistanda yaşağan belli bir edebiyatçı, şair, onıñ kitabını da men yaqında tercime ettim qırımtatar tiline. Türkiyeden bazı bir arqadaşlarnı tercime ettim. Yani men biraz şaştım, yani o yerde yaşap da, menim kitaplarım qırımtatarca çıqsın isteyler adamlar. Yani qırımtatar tiline meraq bar. Meselâ, Bahıtcan Kanapyanov dedi ki, menim dedem bir vaqıtları Qırımğa kelgen edi, tam Gasprinskiy zamanında kelgen edi, dedi, ve men bir maneviy bir yaqınlıq duyam Qırımnen. Qırım menim içün bir aziz bir yerdir, dedi. Onıñ içün Qırımda menim kitabım çıqsı, qırımtatarca çıqsın dep istedi ve yaqın arada çıqacaq onıñ kitabı. Men de şunı soramaq edim, yani bu böyle bir sımarış degil de, yani bu müellifniñ istegi, onıñ kitabı tamam. Başta bir istegi olmaq kerek. Bazı şairler bar ki, olarnıñ kitapları endi artıq 30, 50 tilde çıqtı, böyle bir, şu cümleden qırımtatarca da. Degenday. Yani bizim tilimiz, bizim halqımız aktual ve meraqlı bütün dünyağa, bütün dünya tek, işte, insanlarğa degil, icadiy insanlarğa da aynı. Pek büyük meraq bar. Meselâ, Türkiyede bir büyük bir şiiriyet festivalinde, meselâ, qazahlar, qırğızlar bir şeyler aytqanda, şiir oquğanda, türkler añlamaylar. Türkler oquğanda, qazahlar, qırğızlar añlamaylar. Biz, qırımtatarlar, çıqışta bulunğanda em türkler, em qazahlar, qırğızlar episi añlaylar. Bizim tilimiz universal bir, güzel bir tildir. Yani biz temel qoyamız. Evet, evet. Tap Gasprinskiy zamanında temel qoyuldı. Elbette. Devam ete. Seren ağa, doğru añlağanımızğa köre, siz endi tamam Londrada Avraziyanıñ icadiy gildiyasına kirsetildiñiz, qabul etildiñiz. Hayırlamağa endi mümkün. Sağ oluñız, sağ oluñız. Elbette. Nedir şu icadiy gildiya, yani Avrasiyanıñ icadiy gildiyası? Baqıñız, beş yıl, beş yıl evelsi London şeerinde Avrasiya icadiy gildiyası bir, böyle bir teşkilât teşkil olundı. Ve bu teşkilât bütün dünyada şairlerni, ressamlarnı, yazıcılarnı, nesircilerni, tercimanlarnı birleştirgen bir teşkilâttır. Yani anda bu teşkilâtta biñlernen azalar bar bütün dünyada, şu cümlede Qırımda. Qırımdan şaire Lenifer Osmanova azadır bu gildiyada ve yaqında, mına eki-üç ay evelsi men de qabul olundım, men de aza oldım bu teşkilâtta. Bu teşkilât hayriye aktsiyalar keçire, genç qalemlerge yardım ete kitaplarını çıqarmağa, bir çoq festivaller, halqara festivaller keçire ve halqara yarışlar keçire. Men şu, şu, bu künlerde men bu gildiyanıñ ötkergen ikâyeler konkursında iştirak etem. Ne de Yani güzel. ikâyeler de yazam. Muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Arada bir ikâyeler de yazam ve bu Londonğa, Londonda keçirilgen bir konkursta menim ikâyem iştirak ete ve internet vastasınen bir rey bermek mümkün menim ikâyem içün degen dayın. Soñra sizge neterim, añlatırım nasıl yollarını. Elbette, elbette, mıtlaqa. Em de bunıñnen beraberlikte Yañı dünya gazetası. Siziñ ayatıñıznıñ başqa müim parçası, elbette ki. 20 yıldan berli Yañı Dünya Ebet, gazetasında ebet. çalışam. Anda mesül kâtip vazifesinde çalışqan edim. Nasıl deyim, bediiy muarrir olaraq çalışqan edim. Endi baş muarrir olıp çalışam. Çoqtan berli başqa bir iş keçecek olam, lâkin iş bıraqıp olamayım degendayin böyle bir Bu siziñ taqdirim ayatıñıznıñ ğaliba. ayırılmaz Kerekmey. parçası, ebet. Bilmeyim, şimdi, yani baqıñız, şimdi bir şey aytmaq ister edim ki, şimdiki mına bu kovid, koronavirus vaqtında öyle bir vaziyette er bir neşir ağır bir devrimni başından keçire. Yani biraz qıyın oldı em gazetalarğa, jurnallarğa. Elbette, bunı añlaymız. Ve şimdi men pek mına, mına fursattan faydalanıp, bizim halqımızğa muracaat etmek ister edim. Bizim gazetamızğa tolusınen tuvğan tilimizde çıqqan aftalıq gazetamızğa qol tutuñız. Eñ qadimiy 100 gazetamız, yaşını ebet. toldurğan ve devam etken öz işini gazetamızğa qol tutuñız. Oktâbr, noyabr ayları devamında yazılıñız. Şimdi yarım yılğa yazılmaq içün onıñ abune fiyatı 700 ruble. Bir yılğa yazılmaq içün abune fiyatı 1400 etrafında. Er yıl Krımpoçta fiyatını kötere, bu bizge bağlı degil. Lâkin bilesiñizmi, şimdi, meselâ, kitaphanelerge qırımtatarca kitaplar kelmese, yani kitaplar, oquyıcılar kelmese, kitaphaneniñ işi batacaq degendayin. Bizim de vaziyetimiz öyle. Bizim halqımız oqumasa gazetamıznı, bizim de vaziyetimiz zor olacaq. Yani şimdi qomşu qızı qolaylı degendayın, episi rus tilinde çıqqan nelerge oquylar, rusça neşirlerni, internetten faydalanalar, o tabiiy şey. Lâkin tuvğan tilimizde ve bizim gazetamıznıñ siyaseti tildir. Başqa siyaset yoqtır. Bizim til, yani medeniyet, sanat, tasil, edebiyat, til, din ve ilâhre, ilâhre bütün mevzularnı biz aydınlatamız öz saifelerimizde. Ve aytam da, fursattan faydalanıp, er keske bir muracaatım, istegim, tilegim, yazıñız gazetamızğa, qol tutuñız. Sağ oluñ. Elbette ki, biz de siziñ sözleriñizge qoşulamız ve aslında bizim milliy matbuatımızğa qol tutmağa teklif etemiz ve elbette ki, bizim, işte, icadiy insanlar tarafından yapılğan bütün işlerine diqqat ayırıp, olarnı da oqumaq, satın almaq ve elbette ki, şu cümleden qol tutmaqtır. Ebet, mıtlaqa bir-eki yıldan soñ biz tolusınen internetke keçecekmiz, onı tabiiy degenday, lâkin şimdi kâğıtta çıqar eken ve üyken nesil onı daa çoq oquy eken, onıñ içün kâğıtta devam etemiz o işimizni. Elbette. Aslında, ep bir bu kerek olacaq, ep bir oqalacaq, yani kâğıtta er daim lâzımdır. Kâğıtta da olsun, internette de olsun, isteseler anda oqusınlar, isteseler internetten oqusınlar. Elbette, eñ müimi oqusınlar. Ebet, oqusınlar degende, yani tilimiz yaşasın. Seyran ağa, kene de kitabıñız hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, çoq memnün oldım. Gildiya azası olğanınen beraberlikte ve, elbette, Yañı dünya gazetasınıñ er daim yañı sanlarını bekleymiz sabırsızlıqnen. Bugün vatandaşlarımızğa neni tilemege ister ediñiz? Şimdi, baqıñız, böyle bir er kün türlü-türlü yarama haberler kele, yazıqlar olsun degendayın. Ve İster edim ki, bu devir, bu hastalıqlar devri tezden keçsin de, sağlıq olsa, selâmetlik olur degen atalarımız. Onıñ içün er keske sağlıq-selâmetlik tilemek ister edim. Sağ oluñız. Eñ güzel tilek al-azırda, kerçekten de. Hayırlı künler ve icadiy muvafaqiyetler. Sağ oluñ. İyiliklerde körüşeyik ve er daim studiyamızda yañı eserler ile bekleymiz. İnşallah. Sağ oluñ. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Qırımda aman-aman sekiz yarım olayatır ve nevbetteki qısmımız tamam ruhiyatnen bağlı, beraberlikte seyir etemiz.